Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé UNHCR or card no fode moic ín ola buli aziya Malaysiar UNHCR or torfóttu ekkán update nelaiyé. Te hás gorí yián hár uggwá maincóttu zanon sa ze taráttu card nai, card olla intezar gorór, buijjó né? Aziya tarík óilde 24 tarík April 2025, aziya din óilde bicbar. Te eçé ziyán ki hóbor diyé de asé, update nelaiyé de asé, UNHCR or torfóttu yíanoré añí onorár muúntu di, onorá fori zano de ítara fori buzí faribá. No zano de ítararé eçé hóborot hoiyé de, mani ítara update nelaiyé de yíanor mazé zanaiyé de, yían de buzái diyum de diyum, onoráre añí ekká gorí mesal diyóre yó buzáiyum, kessú maincé no buzé de étolla buli buzíte asán fán, buijjó né? Yían age dóro añí onoráre zanai dir. Taháir, ítara hoiyé de kiyán hoddé hoilé, ítara ziyán hoiyé de asé, yían buzáibar age onoráre ekkán hotá añí zanai di. Aziyattú mac der mac dui mac age UNHCR or torfóttu ekkán announcement goijjíl de, onorá hoi faro. Endilla dinot duwáttu dóra dóri 4 baze náki 5 baze foijjonto call gorí gorí ore uggwá appointment lobolla buli ore añára toré nombor dil de. E yíanor babote dubara nelaiyé de aziyar gán ar dhoilla gorí ore keén nelaiyé de onorá buzíte yá asán óibo. Toi kiyán hoddé hoilé yar age zibá niki uggwá ítara jadwal dil de asé añára tuáñrare yíanor mazé call goríbolla buli ore íbaré change gorá giyé, bodolab gorá giyé, time table zibá asé íbaré. Buijjó né? Toi yar bade aró tolottú zanaiyé de kiyán hoddé hoilé agor zodi tuñí UNHCR or website or mazé eriya, buijjó né? 2023 or January macor 1 taríkor age, buijjó né? Tuñí zodi register goijjó de hoddé hoilé, buijjó né? Ei ítararé iín hoiyé diya. Buzí faijjó né? Onoráttu yían monot táka foribó. 2023 or January macor 1 taríkor age yían hoddé hoilé, 2023 or 1 taríkor din goijjó de hoilé uddúa ham no óibo. Tuáñttu 1 taríkor age yían hoddé hoilé 2022 ot, 2021 ot, 2020 r íkka goijjó de endilla ówa foribó, buijjó né? Te moic íinoré hoiyé de, buijjó né? 0176143810 nombor íba de onorá bekkúnottu asé. Nombor íbar mazé call goríbolla hoiyé de dinor duwáttu dóra dóri ore sirif 3 baze foijjonto. Yáni duwáttu dóra dóri 3 baze foijjonto hoddé hoilé sirif 1 gónta bi kúla tákibo de nombor íba yá. Mumikkattú. Yar age de endilla dinor duwáttu dóra dóri 3, 4, 5 baze foijjonto kúla accíl, call goríbolla, maincóre appointment lobolla hoilé asé. Yá íbaré time table íbaré ítara ki goijjé de, bodolab goijjé de, duwáttu dóra dóri ore 3 baze foijjonto sirif 1 gónta. Ar kúla táibo de hon din hoddé hoilé mongolbaror din, sorry, cómbaror din, mongolbaror din, buidbaror din, bicúbbaror din. Cómbar, mongolbar, buidbar, bicúbbar baade zibá niki cóni roibaror din bondo tákibo. Buijjó niya? Te yar baade aró ítara kessú tuñí UNHCR or mazé call goríbar age, buijjó né, kessú sizor diyan rakíbolla mani tuáñre yadgari zanai diyé de kiyán hoilé, ek lombor mazé óilde tuñí endilla 2023 or age zibá niki UNHCR or website mazé register goijjíla de uggwá reference nombor asé de uggwá, íbaré muúntu toiyari gorí ore rakíba. Buijjó né, call goríbar age. Dui lombor mazé óilde zibá niki ítara mobailor telefonor nombor diyé de asé UN or torfóttu, íba sirif ó maincólla, ze maincé niki 2023 or January r age UN or website mazé register goijjíl ítararé be call goríbolla buli ore nombor íballa, íbar mazé ejazot asé de. Buijjó né, 2023 ot goijjó, 24 ot goijjó, 25 ot goijjó hoddé hoilé tuñí call gorí no faribá. Ítara hoódde motabek hoói diba, buijjó né? 2023 or age goijjó de endilla ówa foribó. Yar baade tin lombor mazé óilde dinor duwáttu dóra dóri 3 bazer foijjonto inor mazé bi call goríba de, duwár age yó gorí no faribá, 3 r baade yó gorí no faribá. Yáni asán zubanor mazé hoitó sádde hoilé duwáttu dóra dóri 3 baze sirif, buijjó né? Duwár age yó no faribá, 3 r baade yó gorí no faribá, kiyólla no faribá de kúla no tákibo de yáni ítara hoiyé de, buijjó né? Yar baade sair lombor mazé agor zodi tuñí mesal dóro aziya call maitté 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 1 gónta íbar mazé kucíc gorí saiyó, appointment no fo, aiyér de háile aróbar kucíc goríba, buijjó né? Ossé goli leká. Aró ekkán fañs lombor mazé ítara zanai diyé de kiyán hoddé hoilé UNHCR or appointment faibolla, yáni card faibolla buli ore call goríbar rasta sirif uggwá no, call gorí gorí ore tuñí card faile faila, no faile nai, en no, oinno rasta yó asé. Mesalor torfóre ítara mani tuñí register goijjó de hoóñtte goijjó, deri óiye mani serial motabek, buijjó né, tuáñre ítara ódode email ot gorí ók, yáto SMS ot gorí ók, endilla ítara ki de, appointment ókkol de, bolke already endilla beci báin ókkole SMS ot gorí ore, endilla appointment, Gmail ot gorí ore appointment faide asé, añí nize yó hoi fari de asé, buijjó né? Lekin tuñí hailla goijjó, foru goijjó, ehón gorí, ehón faní hái no faro, uggwá mesal hoóde maincé endilla ba. Tuáñr age goijjé de ítara faiba de, tuñí faiba. Tobe enol ítara zendilla gorí hoiyé de asé, añí onoráre endilla gorí ore no hoiyóre, lekin húlasa moksús yián onoráre añí buzó de endilla gorí ore hoiyé de, buijjó né? Toi acá gorí onora buzí faijjó. Kol goríyore gólai no faron, hoddúr hoilé en no dekí tuáñra appointment no faiba, en no. Buijjó né? Tuáñre SMS goríyo, yar bade email ot goríyo, ítara mani tuáñr serial hísafe tuñí hoñtte goijjó saiyóre tuáñre ítara appointment ókkol dibo, tuáñr zibá niki uggwá criteria asé, íba fura óile. Yáni UNHCR or card faibolla bóliyore tin dhoilla moka asé. Ekkán óilde kol goríyore moka, mani appointment lon. Tuñí kol gorí no faro, toi ítara mani ki no hoó tuáñre sida SMS ot goríyo appointment dit fare, yáto email ot goríyo appointment dit fare. Tuñí zeilla gorí goijjó eriya, buijjó né? Tuñí zodi register gorí ecór maze email or nombor diyo den, hoddúr hoilé íba asé en hoilé, mobile or nombor diyo íba yó asé en hoilé, sida ere dibo. Toi nai den hoilé onora update di rakíba deri, buijjó né? Furan gín nai, noya gín update di rakíba reference nombor loi. Assalamu alaikum.